Nos ta bay tin un workshop dia 30 di januari awo. E ta cay riba un djarason, e ta bay ta di 6:30 pa 9 or. E ta encera cu normalmente bo tin diferente tipo di workshops unda cu bo ta haci art, bo ta pinta, bo tin bo ta haya un glas di biña, pero nos ta haciele combina cu tipo manera art therapy. Kico ta art therapy? Hopi biaha nos ta pasa door di cosnan den nos bida y nos no sa con pa expresa esey. Ora den mi den mi liña di trabou mi ta ripara hopi biaha cu ora bo a pasa door di algo e por ta traumatico, e ta dificil pa bo por expres'e verbalmente. Pero kico mi a bin ta ripara cu ora bo laga un persona of skibi, sea ta un poesia of djis skibi un carta, of si bo laga nan pinta, nan no mester ta un artista, sorry, nan djis tin cu pinta kico nan ta sinti, anto e ora bo ta wak con e persona ta expresa nan mes mas miho. Dus e ora ey esey nos ta bay ta haciendo den e workshop, unda cu nos ta haci e biaha aki den e art form. Nan ta haña un canvas, anto nan por go to town. Dus nan ta expresa nan mes cu e colornan cu nan kier, anto e ora ey pa nan por bira mas liber. Bo sa, ora nos no haci esey bo ta haña manera bo a cabi bisa, bo ta lanta mainta, bo ta bay traha, bo ta encontra cu diferente cosnan, bo ta encontra cu cosnan den bo famia, na bo hogar. Y tin biaha e cosnan ta asina stressful y bo no sa con pa laat uit. Ya, hasta den bo tra den bo trabou. Dus con ta bisa mi sa cu hendenan cu tabata traha na na un cierto trabou cu ta stressful, nan ta traha, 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 traha. Hendenan cu ta yudando otro hende, pero ken ta yuda nan? Bo ta comprende? Anto e ora ey hasta den e rango social bo ta yuda personanan cu ta den situacionnan pero at the end of the day ken ta yuda abo? Dus e invitacion ta pa hendenan asina tambe cu no tin un uitlaat. E ora ey pa bin, bin djis, bo sa, e ta un un momento ameno, bo ta ser conoci cu otro hendenan tambe, pero e ta un oportunidad pa abo por expresa bo mes. Y p'esey e e workshop yama Creative Expression. Kada un di nos ta krea na un manera kreativo, pero hopi biaha nos ta pusha esei abou, e parti kreativo di nos, i nos ta go about, bo sa, nos nos dia diario i nos no ta ekspresá nos mes manera debe ser. Esaki ta E Arubiano, bo website.